restoran juga yang penting makan normal lagi tuh. Terus gitu mah tinggal Pak hayang balik deui teu boga restoran. Urang alhamdulillah teu boga restoran. Orang celaka itu belum tentu mati, tapi kalau orang yang hidupnya celaka maka hidupnya seperti mati. Jadi hirup teh asa cilaka wae gitunya, asa teu beres-beres wae, masalah teh asa teu beres-beres wae, berarti ibu bapak harus introspeksi. Walaupun sebetulnya Bu masalah jangan dilawan, masalah jangan dilawan. Kalau ibu bapak melawan masalah capek nanti. Makanya saya ditanya, Ustadz bagaimana menghadapi penyakit? Kalau ibu punya penyakit jangan dipikirkan, jangan dipikiran. Penyakit mah diobar we sakitu we. Sabab naon lamun penyakit dipikiran bari teu diubar moal cager. Ya, harusnya kumanya abdi cenah nyeri waoskeun bae nyeri huntu ge. Kenapa? Kabayang Bu, kalau sacihan juang teu nyeri waos engke dokter gigi ngahulang atuh. Karena dari setiap masalah hidup manusia, ini pahami dulu, ini awal dulu. Setiap masalah hidup manusia itu ternyata peluang rezeki bagi yang lain. Cek urang masalah teh daker itu mah henteu. Untuk kita nyebut innalillahi, bahwa untuk orang lain mungkin alhamdulillah. Orang yang dokter gigi itu dia karena ada orang yang sakit gigi. Dia alhamdulillah begitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Alhamdulillah aya naon? Aya pasien. Coba kabayang gerabu 2 bulan teh aya pasien, ke dokternya bisa nyeri huntu ke. Ya, dia bisa sakit gigi karena tidak ada pasien. Begitu ada pasien ada peluang rezeki bagi dirinya. Mungkin bagi kita sakit gigi innalillahi, bagi yang ini jadi alhamdulillah. Itulah kuncinya. Makanya ada tukang tambal ban ngahuleng we kieu sampai jam 3 sore teu aya anu bitu. Akhirnya torojol bapak-bapak pada bitu, kemudian dia apa? Dia pecah bannya. Lalu dia kemudian aduh cenah ieu nya aning rek kaditu cenah ieu teh jeung bitu ulah menyebut gitu. Mungkin bagi bapak itu menjadi musibah, tetapi bagi orang lain itu tidak. Begitu bapak datang ke sana, ibu datang ke sana, tukang tambal ban apa? Alhamdulillah ya Allah si aya nu bitu. Coba lamun ayeuna 2 poe teh anu bararitu ban kumaha ngaharuleng keh. Dan itu peluang rezeki bagi dia. Makanya tukang tambal langsung berdoa, mudah-mudahan sing loba nu bararitu cenah kitu. Salah, tidak salah dan tidak dan tidak menghakimi. Kenapa? Karena setiap masalah manusia itu sebetulnya peluang rezeki bagi orang lain. Peluang rezeki bagi orang lain. Makanya begitu ibu banyak masalah, jangan khawatir. Kenapa? Pintu rezeki bagi orang lain. Ya Allah gimana anak saya katanya tidak nakal-nakal. Jangan khawatir, itu peluang bagi orang lain. Kenapa? Lahir psikiater, lahir psikolog, lahir baba dia itu apa? Guru BK. Karena apa? Karena ada yang nakal. Kalau tidak ada yang nakal buat apa? Allah ciptakan masalah itu karena apa? Karena buat peluang yang lain menjadi rezeki bagi kita semuanya. Jadi inilah kunci bagi kita supaya kita tidak celaka. Daya hujan gerapi omongan, meni hujan teh lila. Bere hujan, meni hujan wae. Erek naon atuh hirup teh. Ya. Kemarin ada seorang atau ada pejabat ngomong begini, udah karena beras mahal kita jangan makan beras. Dari dulu juga saya tidak makan beras, dari dulu juga saya makan nasi Bu. Ya, karena ada urang mah aya masalah, beas rek sabaraha ge dan nu penting mah lain beasna, nu penting boga rezeki aya rezekina. Kenapa? Karena saya punya jamaah, dia punya 13 restoran dan ternyata oleh Allah dikasih dia 13 restoran tapi makannya 2 sendok per hari dan itu pakai kecap doang. Karena dia punya gulanya 700 kata dokter, dan dia setiap mau makan diinsulin dan dia 700 gulanya, dan ketika makan harus disuntik insulin dan dia cuma makan 2 sendok per hari. Kabayang teh Bu, geus teu butuh beas manehna mah. Kan bae mahal ge. Naon sababna? Karena bagi dirinya tidak bermanfaat beras juga cuma 2 sendok. Tuh 13 restoranna nelpon, Ustadz doain saya agar saya nggak apa-apa, saya nggak punya restoran juga, yang penting makan normal lagi. Tuh terus gitu mah tinggal Pak hayang balik deui teu boga restoran. Urang alhamdulillah teu boga restoran, tapi unggal restoran kaliwat we bae. Ya, unggal aya restoran kaliwat deui urang teh. Jadi sarua jeung itu teu dahar di restoran atuhnya. Akhirnya gimana? Makan lagi di rumah ngagodog mie deui Bu. Tapi alhamdulillah begitu ya. Ini yang kita tidak pernah dipahami dalam hidup itu. Tidak pernah dipahami dalam hidup itu. Makanya apa yang menyelakakan manusia itu ada 5. Khamsatul asya tadurruhu. Yang pertama adalah apa? Al-ghiratu. Cemburu buta. Awas Bu, cemburu boleh.
Tapi kalau sudah dia itu mencelakakan dirinya, maka ibu tidak akan sehat. Bapak tidak akan sehat. Harus ada cemburu, berarti ada rasa cinta. Tapi kalau dia sama sekali menjadi al-ghirah, jadi ada mengunci akal sehat, itulah yang berbahaya bagi kita. Dengan cemburu yang buta ini, maafin ya, ini akal sehat tertutup, Bu. Ya, jangan jauh-jauh nih, jangan jauh-jauh. Saya ingin contohkan ya, yang paling mudah sekali, Bunda, Bapak ini pulang lagi di jalan, nyesok we date dikunci, coba lempeng gitu. Tidak ada rasa rindu, tidak ada. Sugan ayah kumaha, oh iya makasih ya katanya, ayah pulang aku tunggu, teu aya lempeng we ya mah. Sok we date dikunci cenah. Mangga bisa rek langsung sare jeung tuang, da aya goreng tahu di coba kita Bu. Ini kan orang lempeng begini ya. Kalaupun dia telat tidak ada suai was-was dah ayah Bu. Dia telat tidak ada was-was, tidak ada cuma gimana gitu perasaannya enggak. Bunda maaf ya ayah nanti pulang jam 1 malam nyamang enggak rek balik rek mah gitu kira. Coba Bu kabayang teh ieu rumah tangganya. Tidak ada kekhawatiran, tidak ada rasa was-was, artinya kecemburuan hilang. Orang yang cemburu begini, ayah kalau bisa jangan terlalu malam atuh, aku kan gini gimana ya, nanti mama sendiri. Tuh, itu artinya ada rasa cemburu. Tapi kalau sudah buta itu nggak bisa. Kalau sudah buta itu nggak bisa. Tetapi ibu bapak jangan membuat sesuatu yang maksimal kepada pasangan kita. Terlalu maksimal, keinginan yang maksimal itu akan capek dan kita sakit. Jujur, laras Bu. Jangan bikin minimalis saja. Kalau bapak ibu pulang kerja, pulang apa saja, pinginnya suami apa di rumah? Begitu dibukain sama suami ya, suaminya lagu ludah mandi, lalu kemudian dia sudah pakai minyak wangi, lalu dia bawa ibu pulang pengajian, suami menyambut kita dengan makanan yang kalau idealnya begitu. Begitu ibu datang, kemudian suami membuka pintu, kumaha lamun kemudian tidak dibuka oleh suami kita, lalu suami kita kergagarau kieu. Kieu tret kieu sing teh. Kabayang ku ibu akan kecewa. Pinginnya kalau suami datang, istri lagi apa? Udah dangdan, dilipen, dibedak, pakai baju, disayogikeun segala. Cobi lamun ayeuna, begitu datang istrinya lagi tidak ada, itu akan kecewa. Makanya kata Imam Umar bin Khattab, bab dunia minimalis saja. Kenapa? Kalau tidak akan capek ke kita. Bab dunia masa itu, mayakilu parahahu yakilu mayazinu bihi. Apa yang Anda minimaliskan dalam hal sesuatu dunia, maka Anda tidak akan banyak kecewa dalam hidup. Itu kata Umar bin Khattab. Kenapa orang banyak kecewa dalam hidup? Terlalu memaksimalkan sesuatu dalam bab dunia. Itu aja. Neng, mama tinggal sina batur meni geulis, sina tinggal meni kinclong, ari mama meni rumeuk, atukeun bae atuh. Batur mah meni glowing, ari mama ngagulawing, atukeun bae. Kenapa? Kita kan bukan mencari, ya tuh tinggal tanya heula itu sabaraha biayana. Sok tanya, neng sabaraha eta meni geulis kitu meni kinclong ni resep ningali. Jadi aya lampu teh burinyai-burinyainya ari nya burinyai naon margina. Begitu tanya dulu ini apa yang mereka kasih. Begitu neng eta ni geulis kitu mun sanada abdi mah ka skincare sasasi 23 juta nya atuh. Bedakna we 18 juta, lipenna 8 juta setengah, urang geura bedak anu 5.000 nya beda atuh. Nya beda anu 5.000 mah pan aya angin ge ngageleber atuh Bu atuh. Nu itu 8 juta setengah 3 dinten 3 wengi napa tadi dia. Urang anu 4.000 pan ngaleut cai ge ngabayabah ka dia atuh. Mata rek kumaha? Kecemburuan muncul dari mana? Itu dari dibandingkan, selalu dibanding-bandingkan. Kecemburuan muncul, jangan dibanding-bandingkan. Ya, si istrinya ngomong pada suaminya, papa, cenah bapak, nih resep cenah siga si Agnes, eta cenah skincare, cenah cek salakina teh. Oh nya nu dina iklannya, tan sini Agnes ini geulis kitu cenah da skincare, nya ke urang meuli cenah. Salakina teh da murukana etanya, akhirnya suaminya beli dia, lalu beli ke warung, dikasih sama istrinya, mama ini yang iklan si itu skincare teh cenah agrik monika, engke cenah dikitukeun kana beungeut. Kan nanti ke muka begini kan katanya, iya atuh ini bojona teh nurut teh dah hayong sarua jeung Agnes nah gitu. Begitu malam pakai itu, lalu kemudian pagi bangun, subuh bangun, begitu bangun di dia teh hararidung jeung bareurem. Nah cenah bapak jadi barareuh kieu. Begitu dilihat, oh Presker eta mah. Ya, salah iklan.
Marukana skincare teh dibeli gitu kan nya. Eta cenah kaos Agnes cenah ni resep ni geus kitu eta mah fresh care nu eta mah. Jadi gimana Bu? Jangan membikin sesuatu yang kita harus minimalis supaya tidak timbul kecemburuan. Maaf ini. Anak kita jangan dibandingkan dengan anak lain. Nanti timbul kecemburuan dan cemburu akan mencelakakan. Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur kenapa? Cemburu itu. Kenapa? Anak-anak Nabi Yakub itu diobrolin tuh turutan Yusuf na kasep budak teh jeung pinter budak teh cenah nibabari munitah teh. Kamu gimana sih katanya kedengeran oleh adik Nabi Yusuf. Akhirnya apa? Dimasukkan ke sumur. Awas Bu, bisa mencelakakan orang kalau sudah cemburu. Jangan bikin cemburu nanti yang buta. Hingga akal sehat akan menutupi kita. Jangan. Biarkan anak apa yang mampu. Ibu di sekolah pun anak ambil yang minimalis. Yang akhiratnya baru maksimalis begitu. Yang akhirnya baru maksimalis, yang di dunia mah biasa aja. Kenapa ya kamu rankingnya turun sih ya? Ya turun dari 2 jadi 7, cek budak teh naik. Coba Bu, di 2 jadi 7 turun naik. Enggak, kan ada kenapa ya rankingnya jadi 7, kamu turunnya dari 2, cek budak teh enggak Bunda naik. Iya sok dari 2 ke 7 turun naik. Tah gitu we. Jadi budak teh enteng karena otak teh. Lamun tina 7 jadi 2 turun sakitu we. Ibu tibaralik wae urang teh tinggalinya. Sok tibaralik Bu. Betul sekarang gini banyak yang itu kalau kita stres itu kan curhat ya kepada teman kita. Ya saya stres katanya curhat kepada teman-teman kita. Sekarang teman-teman kita juga pada stres. Kira-kira ibu rek curhat ka saha? Tah gitu. Makanya begitu anak saya pulang, Papa ini tidak ada rankingan, kan bae rankingan ge ngin ranking sorangan we tuh. Pokoknya mah enteng bab dunia mah tong tararik teuing Bu. Nya kartos enak mah. Kartos kecemburuan muncul dari perbandingan, dibanding-bandingkan. Oh itu begini ya, oh itu begininya. Dan ini pernah Rasulullah ketika Rasul membawa makanan dari Ummu Salamah kemudian istrinya dan di depan Siti Aisyah katanya, ini aku bawa makanan dari istriku. Kemudian apa? Aisyah ngambil piring dan dilemparkan di depan Nabi. Dilemparkan di depan Nabi. Wajar. Kenapa? Karena Aisyah takut ada perbandingan dia lebih dari dirinya. Wajar, tetapi jangan sampai menutupi kebaikan dari Nabi. Akhirnya kata Rasul, "Fi wajhiki syaitan ya Aisyah." Di wajahmu ada setan katanya. Kenapa? Kau lempar makanan itu padahal tidak ada apa-apa dengan makanan itu. Kalau sudah cemburu, apa? Kitu. Tuangan we dialungkeun, piring ngageprek. Cek piring salah abdi naon. So, nya piring dialungkeun ku ibu jeung gelas, si piring jeung gelasnya naon atuh salah abdi ieu. Ibu cemburu buta kepada suami lalu dilempar barang. Apa salah barang itu? Lila-lila beak piring atuh jeung gelas. Di imah teh weuna naon da dialung-alungkeun wae atuh. Ya. Suami sumpi datang kemudian apa? Ayah mau minum dulu, mau istirahat dulu. Kan begitu, piring awet, gelas awet salakingeuna. Karena tuh gitu, kan harus dah keur diajar. Saya tidak berbicara istri seperti Nabi, bukan. Berbicara kita saja begitu. Berbicara kita saja. Terkadang suami kita juga tidak kemana-mana, tapi cemburu nak kuat. Ayah udah di mana? Macet katanya. Karena jam 5 belum sampai, macet. Sina belok ya. Demi Allah macet. Sina mengkol. Demi Allah bunda macet. Mengkol. Salaki dititah mengkol. Kita coba. Geus puguh macet atuh. Dipaksa kubu kudu mengkol. Cek salaki teh. Geus kagok krek mengkol ya cenah. Dan titah mengkol wae. Udah kalau begini, ayah masih di mana? Di jalan macet bunda. Oh iya pi amanilah kan beres. Ya moal aya pasea di dinya. Pasea teh ku sabab naon? Tah eta. Urang sok curiga wae. Suami juga sama ke istri sama begitu ya. Karena cenah mama duit teh beak wae nya ada dijajankeun atuh. Hasil tinggali batur meniirit, saya tinggali 50.000 teh bisa nepikeun ka magrib. Ari mama 200.000 jam 12 geus beak. Da benten atuh. Bapak lihat kan kita kebutuhannya ini. Ongko bapak sini hayang irit, coba bapak kan maunya apa saja, tinggali. Makanya ibu bapak ini harus pahami dulu, kecemburuan muncul karena apa? Perbandingan begitu. Kalau tidak dibanding-banding tidak akan ada kecemburuan.
Makanya anak kita jangan dibanding-banding dengan yang lain, enggak. Anak kita, anak orang lain, anak orang lain. Biarpun kabayang kusim kuring lamun di sekolah kabeh ranking hiji sok. Rame di kelas atuh Bu bisa pelang. Naon sababna ranking hiji kabeh anak. Tapi kan aya nu hiji, aya nu dua, aya nu tilu, nepikeun ka anu ranking terakhir. Saya pernah ngisi di sebuah sekolah yang ranking terakhir dikasih hadiah itu. Inilah ranking ke-30, budak teh lompat. Diberi hadiah. Kerja tanya Ustad, nah dia mah ranking terakhir diberi hadiah teh mohon Ustad keur ngamotivasi rata-rata budak anu beulah teh sok daya motivasi. Di sini dimotivasi katanya. Kenapa ini hasil dari dia belajarnya walaupun dia IQ-nya rendah begitu. Dan dia pengumumannya apa Pak sambutannya orang yang ranking terakhir apa? Kalian yang ranking 1 dan 2 3 bersyukur sama saya. Kenapa? Karena ada saya ranking terakhir kalian jadi ada 1 gitu. Tuh ya gitu Bu. Jadi dana naon ge aya hikmahna lah ya. Ibu silahkan ada cemburu Bapak tapi jangan berlebih. Kalau sudah berlebih akan menutup akal sehat. Dan itu mencelakakan kita. Mencelakakan kita. Paham ya? Ya, wajar ada, harus ada. Jangan sampai seperti binatang, tidak ada rasa cemburu sama sekali. Tetapi kalau sudah menutup akal sehat, maka Anda celaka dalam hidup. Alhamdulillahnya diajarkan ku Allah tuh, tinggal ku Nabi diajarkan gitu. Salaki nyisirkeun baik, normal. Nyisir wae da, geus moal payu coba. Atuhkeun bae lagi nyisir atuh Bu. Tungtuna geus mandi salaki teu nyisir, ran cucut teh kitu. Bapak atuh nyisir, atuh tadi salah atuh. Nyisir salah teu nyisir salah. Ini gimana ya? Udah. Yang kedua. Wa khamsatul asya fi tadurruhu, yang kedua al hasad. Apa al hasad? Iya. Iyakum wal hasada, fainal hasad. Nah, ini Bu, ada dua analisa. Orang hasud ini sel tubuhnya enggak bagus. Kenapa? Karena 250.000 saluran darahnya tidak berjalan lancar. Itu orang hasud itu. Jeung biasana jelema hasud mah sok jangar, migrain. Sok nyeri sirah wae. Teng kadijo, teng tut di parios ka dokter teh. Ibu da teu aya naon, ada kemungkinan dari hasud itu. Awas Bu, hasud mah kana mastaka Bu. Kieuteuna, teng jangar wae. Jangar hasud. Nyeri sirah wae. Padahal buntetnya lamun aya ibu kunaonnya mun duka atuh nabi jadi sirah wae kade bisi tina penyakit eta 200.000 di dalam tubuh kita saluran darahnya tidak bagus karena hasud. Ya, kenapa? Maaf, hasud itu satu lingkungan. Kalau beda lingkungan tidak akan hasud. Betul. Kalau guru ngajar satu sekolah itu bisa muncul hasud. Karena hasud tidak mungkin beda sekolah. Enggak, karena kata Rasulullah, al-mu'minu yahsuduhu. Kalau sesama mukmin itu bisa hasud. Di luar itu enggak perlu hasud. Orang kafir kayak enggak apa-apa, tapi lamun aya nu mukmin anu Islam beunghar di sok muncul hasud. Nah, hanya da sarua salatna teu. Nah, hanya da sarua ngadoana ka Allah, da itu mah geus puguh ngadoain ka Allahnya. Kita tidak akan hasud, tapi ketika satu kelompok itu bisa hasud. Makanya Rasul hebat menyatakan, satu kelompok yang bisa hasud, di luar kelompok mah enggak. Ibu udah mau hasud, bapak kabatur moal kanu aya di jero geus sok hasud mah. Kenapa? Maaf ini ya, mubalik yang satu kelompok bisa hasud. Wajar, manusiawi. Kenapa? Karena kan sarua. Ilmuna sarua, ieuna sarua, nah anu ieu mah boga ieu nu ieu henteu. Kenapa? Hasud muncul. Hasud muncul dari satu kelompok. Hati-hati Bu. Kalau kita berkelompok, kalau tidak punya kekuatan hati, itu hasud bisa muncul di mana-mana. Hebatnya begitu. Kenapa Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur? Dari giroh, dari cemburu muncul hasud. Kenapa? Karena sudah hasud maka mencelakakan begitu. Dan ternyata itu yang terjadi kepada siapa? Habil membunuh Habil karena apa? Hasud itu. Hasud dia. Kenapa? Karena itu satu ayah, Nabi Adam ayahnya. Kemudian ibunya sama Hawa. Tapi kenapa dibunuh Habil oleh Habil? Karena apa? Hasud itu. Karena Habil tidak mau ataupun apa? Kembarannya ditika oleh Habil. Karena kembarannya cantik sedangkan dia itu ganteng. Tapi harus nikah dengan kembarannya dari Habil. Ini atau dengan Habil. Inilah yang muncul hasud. Jadi hasud mah muajing batur sakitu adi lancet bu hasud mah tinggalinya mun guru sasakola sakitunya lamun ieu sakelompok
kelompok majelis taklim musyawarah gitu. Gitu we hasud mah. Mau ajeng batur hasud mah. Mata hati-hati Bu, lamun urang ruang riung, non muncul hasud babari sakitu we. Ya, maaf ini sedikit walaupun salah. Menghindari seseorang itu akan lebih efektif dan lebih baik daripada Anda terus bersentuhan dengan dia tetapi memunculkan perselisihan dan perdebatan dan yang kesananya bikin satu sakit hati, maka Anda memisahkan dulu sementara itu lebih baik. Begitu aja. Iya. Daripada orang jeung eta gentreng wae, beda wae kemudian muncul hasud, lebih baik kata Umar apa? Anda berpisah dulu dari dia, bukan untuk memutuskan silaturahmi dan bukan untuk membencinya, tetapi untuk menghindari perselisihan yang tidak masuk akal. Begitu. Karena orang ngajauhan heula we keur naon daripada ngarendeng wae nyeri hate wae sakitu. Nya. Jangankan dengan orang lain, dengan suami juga bisa muncul, nya. Gini kan, kadidah Quran ada. Kalau Anda terus berdebat dengan pasanganmu, maka Anda pisahkan ataupun pisah ranjang. Ada kan? Untuk apa? Supaya ulah ari ieu teh ari sare ngahiji, tapi dukdak pikiran jeung hate da moal ngeunah moal. Moal ngeunah moal. Tah eta. Jadi hasud mah majeng batur sakitu we. Mun di pasar Bu, anu dagang jeung nu dagang sakitu we. Jeung eta ge anu di palasar di dinya we, jeung nu boga moal mah moal hasud no sababna da misah daya di dinya. Itulah hebatnya, itu yang akan mencelakakan kita. Makanya ibu hindari. Sok gerasa kompleknya da sok muncul hasud non sababna, sabab bekat tingali jelmana. Si eta cenah geus meuli mobil deui cenah, buating sedang ngadukun jol kitu we. Dan salaki urang ge sarua digawe di dinya, tapi nah salaki urang mah kieu batur mah ningali teh burial usaha teh. Nah salaki urang burial bun celik. Keun wae atuh ibunya batur nu ngaburialna urang nu bun celikna naon atuh. Ya. Karena itu ini kunci bagi kita semuanya. Hasud tidak mungkin dengan orang lain, tapi hasud dari satu kelompok yang sama. Dan itu akan mencelakakan kita. Sok kita bu cobian bersihan hate ngarah babari rezeki teh. Nya. Bisi kawas nu tadi 13 restoran tapi tuangna 2 senok mending gitu. Mending keneh dahar wae teu boga restoran ge. Ha ben we tuang ieu mah. Batur mah tingali orang lain kian. Gini, nih Pak, supaya tidak hasud Bu ya. Supaya tidak hasud nih. Sambil contoh nih. Orang yang dekat dengan pekerjaan itu biasanya duitnya jauh. Duitnya sedikit. Semakin jauh dari pekerjaan itu duitnya semakin banyak. Paham? Seorang petani jam 7 sampai jam 12 itu dibayarnya 50.000 kalau setengah hari. Kalau full itu 1 hari. Ya, itu 100.000 itu kalau full. Kalau dia jam 12 itu 50.000. Kenapa? Dekat dengan pacul, dekat dengan tanah. Belewuk. Ya. Dia kan kotor. Dan dia cangkulnya dipegang sama dia. Seorang mandor dia cukup keliling, tidak kena pacul, tidak kena cangkul dan tidak kena tanah. Dia gini aja, gajinya 500.000 1 hari. Orang yang punya kebun dan punya sawah ini, dia tidur di rumah, tapi setiap panen jutaan. Begitu. Paham sekarang? Semakin dekat dengan pekerjaan, semakin kecil duitnya. Ya. Tapi ibu tidak perlu hasud. Seorang guru yang ngajar langsung kena dengan kapur dan papan tulis. Itu gajinya berapa? Dia bersentuhan langsung dengan anak didiknya. Dia bersentuhan dengan kapur, dengan spidol, dengan papan tulisnya. Tapi kepala dinas berapa gajinya? Kepala dinas jarang ngontrol sekolah itu. Tapi berapa gajinya? Ada yang lebih dari itu. Menteri pendidikan berapa gajinya? Padahal tidak pernah dia tahu siapa kita. Semakin jauh dari pekerjaan, semakin besar duit orang. Tapi jangan aneh, punten Bu ya. Seorang petani yang tadi jam 8 malam sudah tidur nyenyak. Sudah tidur nyenyak. Kenapa? Karena dia capek. Jam 8 jorep Bu, geus ngimpi. Seorang mandor jam 1 bila baru bisa tidur. Kenapa? Dia ngotak-ngatik bagaimana konsep-konsep untuk besok. Dan ternyata yang punya kebun dan sawah tidak bisa sare. Da sieun beana sieun parena ku beurit. Nyileuk we kieu sok. Pertanyaan saya, mending nu mana? Kan? Iya ibu, kira-kira ibu mau pilih bapak yang mana? Mending tukang macul, mending manor, mending boga sawah?
Nya atuh eta mah teu kudu. Nu gaduh serang. Kenapa? Kalau mau enggak punya sawah tapi dia tidak apa? Tidak tidurnya tidak nyenyak. Kan dia mikirin gimana besok ada atau besok ini gimana besok ini. Akhirnya apa? Dia tidak bisa tidur. Yang ini tenang tapi dia kurang senang. Kalau yang ini senang tapi tidak tenang, begitu. Ameng Kalembang ka Ciater ka ditunya nu garaduh pilana mah tara aya di dinya tara. Nu garaduh pilana mah boateng nu di Jakarta nu di Bogor. Anu unggal poe mandi cai haneut saha? Pembantu. Ya, lalintuh pembantuna mah tinggal ibu. Da unggal poe atuh ngojay Cihaneut. Digaji 4 juta, kemudian sama kedunungannya, kemudian suaminya ada. Isuk-isuk koyaki geus mararoyan. Geus ibak Cihaneut tina ngagodog mie di sosinan di enogan kira. Ningarareuna teh hirupna. Ya Allah, alhamdulillah. Kemudian manornya berapa jauh dari dia tidak kena dia, tapi dia pun tidak bisa tidur karena harus mengawasi pilanya. Yang punya pila ada di mana? Ada di Bogor, ada di Jakarta. Kadinya sabaraha bulan sekali. Malahan ada yang 1 tahun sekali. Begitu turun dia dari mobilnya Pajero, apa yang terjadi? Diitek. Ngange kursi roda. Dititah ku pembantuna, juragan mau mandi dulu air hangat, ini air hangat. Oh nggak boleh katanya, aku tidak boleh mandi, tapi aku harus dielap. Coba boga kolam renang, mandina dielap. Saripuh-ripuh awak. Nya mun gaduh kolam renang Cihaneut ari mandina dielap keur naon atuh. Oh jadi juragan nggak pernah mandi begini, nggak boleh katanya, nggak boleh ini air tubuh saya kena air yang mengandung asin, katanya nggak boleh, nanti saya ada herpes, sindrom herpes. Oh gitu, jadi gimana mainnya? Ya pakai ini sapu tangan di gini, nggak syaripuhnya. Atau sih bade ngagodog mie di enogan raos ngangesosin. Oh tidak boleh katanya. Aku tidak boleh ngagodog mie di enogan teh kenging. Atuh dahar naon atuh ieu teh. Eta bu anu ngajagi pila Pak lalintuh. Lalintuh sarogena lintuh, bojona lintuh. Sampai apa? Anak-anaknya sekolah bahagia. Rek teu bahagia kumaha atuh. Unggal poe aya di pila bari kemudian tiap hari dia mandi air hangat. Siapa yang tidak mau begitu? Macam dipikir-pikir mending jadi pembantu, mending jadi nu boga pila. Nya. Kumaha jawabanana? Jadi jawabanana ulah hasud sakitu we. Dan nikmat mah buat ting teu bisa ku itu, ku urang nikmat nama. Begitu. Orang lain masuk mabuk pengajian, keluar Pajero kan baik. Urang ge Pajero padedek di jero naik angkot. Ya, kenapa? Urang kan teu mikiran naon, teu mikiran aset, teu mikiran bensin, teu mikiran supir. Kenapa? Kita tidak perlu ada gaji. Yang penting 6.000 dari rumah, celek langsung ke pengajian. Plong hate. Nah begitu, itulah intinya. Makanya Ustadz kasih contoh itu buat apa? Jangan hasud sakitu we. Naon sababna? Dia senang tapi belum tentu tenang. Yang ini tenang walaupun betul tidak senang. Karena Allah kasih keadilan dalam hidup manusia. Ya begitu. Meniraos ini jadi Ustadz mas nanya nyarios sungkul dibere tuh. Sok dah hese nyarita teh lalawara. Sok ibu gerak nyarita anu ngadengikeun moal. Tuh gitu, mantar dah hese lah lawarannya jangan dianggap enteng itu. Keunios atuh ustad nu nyariosna ibu nu ngadangukeunana kan adil sarua. Ya, kenapa? Karena saya kan harus baca dulu untuk ngaji hari ini. Ibu kan tinggal kena kieu. Modalna sabaraha sim kuring kudu maca buku sok. Nya, ibu mah tinggal di dia lep gitu. Oh, cuman beda 1 malam yang dibaca 8 buku, 8 kitab. Berapa biayanya kalau sekolah? Urang mah tinggal kieu ngeunah we. Ya, makanya nggak perlu hasud lah ya. Udah nikmati aja ya, insyaallah. Nih, Bu. Nih air nih. Suami tuh sebalik bunda-bunda sini bawain air ya. Ibu kira-kira sama gelasnya enggak? Sama gelasnya. Enggak mungkin ibu bawa air begini. Bunda bawain air ayah ya. Iya Pak, cahina Bapak mangga calangap digudukun moalnya. Tapi ibu kan bawa gelas kan? Gelasnya dibawa, dikasih sama suami. Lah, begitu, diminum oleh suami. Paham enggak? Kalau ibu kejar akhirat, dunia ikut. Tapi kalau bapak ibu kejar dunia, akhirat nggak ikut. Makanya tong hasud sakitu we. Baik udah urang mengundang akhirat, dunia nuturkeun sakitu we. Ya, walaupun orang lain lihat dunia setiap hari, saya yakin dia.
Kenapa sekarang banyak orang yang banyak uang, dia tidak lupa atau lupa sholat. Dia lupa untuk beribadah karena dia merasa bahwa dengan uang itu dapat menenangkan hidupnya. Tidak, saya pernah diundang ibu-ibu yang dia setiap bulan ke luar negeri. Karena dia healing ke luar negeri, karena suaminya jarang di rumah. Dia yang baru pulang dari Tokyo, dari Paris, kemudian dari Jepang, begitu. Dan tasnya juga Hermes, muka itu si tasnya teh yang 100 juta, 1 miliar, naragog dihanap gitu. Nya, lain orang lain teh kabedag, lain naon. Dari tas anu 100 anu 1 miliar mah moal bisa ngasupkeun goreng bala-bala moal. Pan urang mah alhamdulillah bisa sagala asup. Bala-bala gehu naon we lah pokona mah. Sakapeung mah nya kos kaki ararasup ka jero. Tapi apa Bu, beres pengajian. Oh Bu, jadi ini 1 bulan sekali. Ya Ustadz, kami komunitasnya 1 bulan sekali suka ke luar negeri healing katanya. Dan kami biasanya 1 bulan pulang dari sana lalu ngaji. Tapi kami harus ke luar negeri katanya mainnya. Ya Allah. Ya, kenapa Ibu diomongin sama saya? Ibu teh kudu karunya anu boro-boro ke luar negeri, ke kebun binatang ge tara. Jadi kalau ke sini Ibu ngajinya gimana? Gak boleh Ustadz, harus pakai mobil. Kalau nggak bawa mobil nggak boleh masuk katanya ke majelis ini. Oh gitunya. Ya Bu nu majelis kieu, saya sendiri yang diundang. Dan saya sampai saat ini bukan tidak mau, tetapi berat karena hati. Da benten banget lagi. Pamun teu anu sok arulin ka luar negeri beda-beda atuh Bu, ieu nage. Jeung anu tara ka kebun binatang bedatang acan beda. Ya, tapi apa yang jadi? Begitu sudah 1 minggu ngaji. Ada ke majelisnya dia, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pak Ustadz, saya baru pulang dari Perancis 8 orang. Terus gimana? Kenapa ya hati saya nggak enak, galau? Ini kayak ada yang hilang katanya. Asa kareung wae magrib tuh. Nya, teu beunang ku saur sim guring. Emang hirup teh kudu kitu. Udah, lain teu meunang. Sok ari boga mah teu naon. Ngan ulah dibeja-beja atuh karunya bisi dulur teu bisa kaditu. Ibu makan di restoran, lain ngadoa di paroto heula geura coba. Ini alhamdulillah hari ini saya makan di restoran, lain ngadon di share heula fotona teh. Nanti bagaimana kelihatan oleh orang yang dia tidak bisa makan di sana. Ya. Itu yang harus dijaga oleh kita, itu yang harus dijaga. Bukan tidak boleh, tapi jaga orang lain. Begitu. Akhirnya gimana? Dia galau. Dia tidak bisa. Pulang dari sana apa? Cuci darah. Cuci darah. Pak Ustadz, saya harus cuci darah. Kenapa Bu? Karena saya tidak pernah minum air di sana, yang diminum adalah terus minuman-minuman yang dia itu mengandung soda. Pulang dari sana begitu. Tah rupanya. Kartos Bu. Sok gitu. Ya dongeng hijinya, untung lamite ngajina. Bapak sana, mama teh yang ke kebun binatang. Geus lilasna rumah tangga can pernah ke kebun binatang. Bahasa ayeuna mah Pakjo. Nya Pakjo eta. Nya eta teh kebun binatang kapungkur mah namina derenten. Teh derenten Ibu eta teh. Nya model ayeuna toilet, robah jadi WC eta teh pacilingan. Dak itunya ya, itu aja begitu nama-nama itu kan berubah nama jadi keren tapi jadi mahal. Nah Ibu sadang saka dia sendiri karena saya single parent atau swerana gitu lah. Nya meni hararese Ibu di single parent beusi teu kahartieun tos swerana gitu dari single parent teh rana teh eta teh nya. Nah kemudian kalau Bapak senam urang tos lami teu kaderenten kabon binatang kata suaminya ya katanya Bunda Mama tuh udah teboga duit bapak teh cenah. Sabaraha mayarna 85.000. Tuh cenah meuni mahal. Budak 5 geura kali 85. Geus cenah tong ka ditu asna. Naon atuh da mama teh hayang ningali 1. Ke bapak rek neangan ucing. Akhirnya ucingnya ditagogeun hareupeun imah. Sok eta lalajoanan cenah eta ge sarua binatang. Bojona teh kieu we Bu ningalian ucing. Da kumaha da kudu ditarimakeun nya. Da kumaha atuh da salaki teu mampu tungtuna. Kumaha mama atos alhamdulillah pas cenah wareg. Syukur atuh alhamdulillah cenah. Tuh teu ka kebon binatang. Nu penting mah ningali we naon binatang naon.
Suaminya langsung begini, mama sana, bapak teh ningali aya sop kaki sana. Ningeus lila rumah tangga can sop kaki, nya atuh sok Pak, kadieu urang pangieunkeun ku mama, nyungkeun artosna. Akhirnya dikasih 10.000 sama suaminya. Tada bapak teh aya deui cenah ieu artos yang sakieu-kieuna, nya urang pangieunkeun sop kaki ini bunga salakina Pak. Rek pangieunkeun sop kaki ku pamajikanana. Akhirnya istrinya nyiksi wortel jeung engkol. Lalu di sop beres we, begitu bapak. Iya sop cenah beres, mana kakina eta we anclomkeun sampean. Ya. Cek salakina teh, moal ari mama, bapak ge tadi mama yang kadrenten, diatogeun ucing cenah. Tos saya sarua sop kaki ge eta ayeuna. Nggak saya wortel jeung engkol, kewe kakina anclomkeun tuh. Begitu Bu. Tah eta teh keur menghindari supaya tidak hasud begitu. Ari ku kieu mah pan urang teh teu hasud sawios teu naon. Bisi ibu dipasihan resiko ku bapak. Salaki hoyong sop kaki terus mahal. Atos eta ngieun sop anclomkeun sampean. Dasar wa keneh ngaranna ge sop kaki. Ya, jadi memunculkan rasa hasud ini harus diawali dari konsep bahwa hidup kita itu adil. Hidup kita adil. Adil, Bu. Jadi lamun aya jalmi sagala aya buating panyakita ge sarua sagala aya. Aya jalmi sagala eueuh panyakita. Nah, nu ieu mah ririwit we, hapen. Nu ieu mah alhamdulillah, jag-jaga ditu kadi padahal emang teu sagala aya, Bu. Ngan ku Allah teh dikitu we, hirup teh tah muntuk supaya tidak hasud. Ada kelebihan masing-masing dan ada kekurangan masing-masing. Yang ketiga, dari khamsatul asya tadurhu, yang ketiga adalah apa? Wal ashar. Apa ashar? Yaitu ipar. Ya, ipar itu kan bisa mencelakakan kalau kita tidak hati-hati. Karena kan dia merasa adik dan kakak. Iya, ipar. Ipar itu bisa mencelakakan loh. Iya, ipar. Ipar itu adik atau kakak dari istri suami kita. Ibu punya suami ibu punya adik. Nah, ya, dan suami ibu punya adik atau kakak laki-laki. Kalau perempuan nggak ada masalah. Kalau dia laki-laki, karena kita bersuamikan dia, lalu dia punya adik dan kakak laki-laki. Nah, ini terkadang tidak terkontrol karena merasa adik. Merasa adik. Banyak yang celaka dia karena apa? Karena itu. Makanya kata Rasulullah, betul itu mahram tapi hati-hati, bisa mencelakakan loh. Akan bae da jeung berage jeung lanceuk tuh gitu. Akhirnya apa? Maaf Bu ya, ada yang saking apa, ada yang dia itu, yang lain kalau salam begini dia peluk karena merasa itu. Padahal itu kan ipar. Kata Rasul, hati-hati dengan ipar. Suatu saat itu akan mencelakakan kalau Anda tidak terkontrol dengan iman. Namun sababnya karena merasa itu adik kakak kita. Kan ibu, kalau ibu meninggal suami kita lalu ada adiknya, kan boleh nikah dengan dia. Kalau sudah meninggal ataupun sudah cerai itu kan boleh. Kenapa? Karena dia kan mahram itu masih keterikatan. Tapi kalau dia sudah tidak ada itu kan tidak ada mahram. Makanya boleh kita, tetapi jangan terlalu berlebih. Apapun yang berlebih jadi masalah. Begitu aja. Akan beda moal naon da imah peragi lanceuk sok gegeleuyeungan ka ditu ka dieu. Akhirnya gimana? Timbul rasa yang nanti tidak pernah diprediksikan oleh kita. Akhirnya dia merasa nyaman dengan iparnya dan akhirnya dia dengan pasangan aslinya tidak nyaman. Jadi gimana? Bisa celaka nanti. Nah jeung si teteh mana teu nyaman, teh cenah ari jeung teh imah cenah alhamdulillah tungtuna ngobrol jeung eta istrinya dibiarkan. Bisa begitu? Bisa. Hati-hati itu. Ya, namanya al-ashar. Ashar itu adalah siapa? Nah, asyahru, dia itu apa? Merasa dia bukan apa-apa, tetapi ternyata menimbulkan rasa-rasa yang berbeda. Ya, betul Bu, tong boro-boro jeung ipar. Ada orang yang dia menyenangi orang tuanya. Bisa. Lalawa ora ada setan mengagoda dalam tiditu tidieu. Aksana berage kolot, lila-lila jadi resep. Nah, kebetulan apa? Kebetulan mertuanya dia masih muda. Gimana nanti? Makanya ibu hati-hati dengan ipar. Hati-hati dengan ipar. Suatu saat bisa mencelakakan kalau kita tidak kontrol dengan iman. Paham ya? Nah itu. Kenapa ada hadis ini? Untuk supaya kita terjaga, terkontrol. Ya. Alhamdulillah. Lamun teu ngaji moal apal hukumna. Moal apal hukumna.
Makanya nanti ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, kadek bu, ayat 2 yang disebut al-maut. Ada 2 yang kata Nabi al-maut kalau masuk ke rumahmu. 1 siapa? Ifar. Yang kedua siapa? Waria. Iya. Orang yang dia laki-laki tapi berpenampilan perempuan. Maka kata Nabi, hati-hati Anda, itu al-maut. Kenapa? Kalau tidak hati-hati Anda bisa tertarik dengan dirinya. Betul kan? Sobat Ibu, ada waria datang, dia lebih cantik dari istri kita. Dari istri laki-laki ini. Ini gimana? Bisa tertarik itu. Makanya kata Nabi, beliau menyebutnya al-maut. Dua-duanya adalah al-maut. Artinya Anda harus berhati-hati dengan 2 ini. Bukan tidak boleh kenal, silahkan bagus kenal, silahkan bersilaturahmi. Tapi Anda hati-hati, takut ada iman yang jebol. Karena 2 ini bisa menggoda Anda. Begitu. Tapi lamun urang teh aya masalah mah teu aya mah, malahan Mas mun tiasa mah urang bisa ngajak kanu kahadean, bagus itu, bagus. Kenapa? Mereka juga layak hidup tetapi tidak layak untuk diberikan supaya dia itu tidak meninggalkan pekerjaannya. Nah ini 2. Jadi hidup ini diatur Bu. Kalau tidak mau diatur ya gimana ya? Di jalan ge lamun teu aya lampu mah hancur sakitu we. Sarua hirup urang ge. Lamun teu aya lampu mah hejo, koneng, beureum eta teh keur ngatur urang, ngarah naon? Ngarah jalan teh lancar. Kalau kita tidak mau diatur oleh Allah ya silakan aja. Silakan aja. Jadi yang ketiga itu al-ashar. Yaitu ipar kita. Ustad kenging cenah abdi katingal cenah ramut karaka ipar kata Rasul ya selama itu tidak menimbulkan sesuatu begitu aja. Cuman Anda harus berhati-hati begitu aja. Walaupun itu mahram gitu kan. Tapi berhati-hati aja begitu. Ya. Coba 17 tahun jeung 7 hiji kan beda. Ada 17 tahun mah beda tuh. Ayeuna ipar 7 hiji. Ada beda ningali lagi. Ya alarasan pun lanceuk saha emak ada emang 7 hiji beda tuh 17 bakal beda rasanya ya. Paham ya? Paham. Saya sering kali ada yang konsultasi dia lebih nyaman dengan iparnya dibandingkan dengan yang ditikahi oleh dirinya ya begitu. Ngubaranana hese Bu, hese ngubaranana ngesresep gitu, hese ngubaranana. Akhirnya apa? Anda pilih saja. Kalau Anda lepaskan dua-duanya, kalau tidak pilih yang Anda nyaman karena hese itu. Tah eta lamun tos jebol hese iman teh aya iman teh leungit. Yang keempat, al-bugdu. Iya, al-bugdu. Apa al-bugdu itu? Benci diikuti dengan rasa tidak senang kepada seluruh aspek, itu namanya al-bagdo namanya. Jadi ngewa teh nepikeun ka heuai-heuaina. Pokoknya mah abdi teh ngewa kadinya keur heuai wae ngewa sakitu we. Cing atuh keur heuai mah tong ngewa atuh da bae eta mah menaluria. Tapi enggak mau dia ketika melihat aktivitas dirinya dibenci dengan itu-itunya. Jelema geus ngewa dugikeun kapunten Bu, mobil nawe mobil nawe di ieu. Non di kempesan baga tingkung ngewa kadinya. Ayah hayam gara ngulampreng da ngewa ka jelemana. Ayah hayamna dibaedog ke urang. Hayam teh ngahuleng ari salah abdi naon. Cek hayam teh nanyakeun atuh hayam teh ari salah abdi naon bapak bet dibaledog. Terus lain ka maneh tuh cenah ngewa ka ababatesna tuh kanu naon kanu boga maneh cenah kitu. Oh nah atuh abdi nu dibaledogna. Tuh Bu eta teh bugdu nu kitu teh. Kalau ibu benci pada orang cukup. Itu naluriah. Tapi kalau sudah membenci semua aspek yang ada di orang itu bahaya itu. Itu bahaya. Ningali mobil nah yang ngempesan, ningali motor nah yang ngempesan, ningali bojo nah yang maledog. Naon urusan anak itu atuh. Ibu asam urat tong ngalahkeun kacang. Naon urusan jeung kacang. Nya. Tah cenah ngadaharan kacang cenah jadi we asam urat. Cek kacang teh naon salah abdi. Make jeung liparlak atuh cenah hari ada rek nyarekan mah engke lila-lila kacang panjang monokan da disalahkeun wae. Ya. Udah kalau ibu asam urat biarkan aja. Kenapa? Berjalan dengan sendirinya. Belum tentu dari kacang yang itu. Darah tinggi tong nyalahkeun doma. Tah cenah ngadar daging doma jadi darah tinggi. Naon doma teh ceuk doma teh. Abdi mah teh naon cenah ningali. Lila-lila doma dipitnah wae penah geura Bu.
Biarkan aja kita hidup, biarkan aja begitu. Ya jadi ketika sudah benci apa? Orang geus benci nu kadinya we entong ngewa kanu sagalana dibabat jeung sagalana moal asna. Punten bunya aya jalmi ngewa ka ustad nepikeun ka travel na we dieureunkeun. Tong milu kadinya cenah. Nah urusanana atuh. Kapalna ge nu batur geura coba. Iya tapi kada udah albugdu itu eta teh. Nepikeun ka ditingali lamun make senal nu mana ditingali senal nu mana. Eta teh senal eta disimpen paku gedina senalna. Teh, jalmi tos gitu. Betul kan? Nabi dibenci oleh Abu Lahab dan Abu Jahal. Apapun yang berkaitan dengan Rasul dibenci oleh dia. Kenapa? Al-Bugdu. Sampai begini, tabban laka ya Muhammad. Celaka engkau katanya. Halah dengan untuk mengumpulkan begini, Anda itu mengundangkan. Kungewa atos. Poek sagalanya. Nya. Eta, mata lamun rek ngewa teh tong ngewa teuing. Bisa jadi mitoha. Bisa jadi binantu nya keur leutik ngewa ka budak eta alpek teh geus gede teh bogoh ka budak urang. Neng saha ka bogoh teh eta cenah nu kumaha disentakan wae baheula cenah. Ari si budak eta cenah nu hideung teh ololeho nuhun cenah. Ayeuna mah alhamdulillah jadi direktur. Kaduhung cenah baheula ngewa teh menikeun kabeak jeung budakna. Nah eta Bu, ini kunci bagi kita Pak. Ya, kalau benci itu jangan sampai al-bagdo. Semua yang terlibat dengan dirinya dibenci oleh dirinya. Ya, jadi lamun ngewa karena akhlakna. Entong ka diri dia. Sampai kemarin ada seorang suami yang dia itu dipotong alat kelaminnya oleh istrinya. Saking dia benci. Ya dipotong itu. Itu yang cerita di itu dah. Di koran apa tuh? Dipotong gitu. Suaminya bangun. Sudah tidak ada. Sudah tidak ada itu alat kelaminnya. Kemana sen leungit? Iya, mau kencing nggak ada. Lalu gimana sih? Patnya dipotong. Kenapa? Karena dia benci banget gitu. Kalau sudah dipotong begini gimana? Istrinya dia kan, kumaha tuh bapak sana. Mun atuh da kumaha bapak? Rek diselasiban teu bisa. Akhirnya apa? Dia menyesal. Yang kemarin, yang anaknya dibunuh sama ibunya karena minta HP. Itu kan ibunya, si anak minta HP. Ibunya belum ada, kesal nyari tawe budak teh. Mama menanta HP, keula mama can boga duit. Keula akhirnya apa? Si anaknya itu dibenturkan. Dia masih hidup dilemparkan ke sungai. Yang kemarin, kasus yang kemarin di berita itu, yang baru 3 hari itu. Saking bencinya ke anak. Ya, saking dia kesalnya ke anak. Akhirnya apa? Ibu menyesal tidak? Saya menyesal. Geus eueuh ayeuna budak. Geus eueuh budak. Taeta mata kabudak matong kesel bisi timbul ngewa entong bae kesal ge keun bae keun cing ikhlas we da budak bapi ka keseleun ngaranna ge budak tong boro-boro budak aki-aki ge sarua pe ka keseleun ari ibu hayang kumaha hayang beres wae hirup moal bisa coba Bu lihat nih contoh kalau ada anak kecil usia 3 tahun pakai pamper pakai dot pantes tuh pantes, deh sini deh kasih jajan, ayah aki-aki di dot, di pamper pantes tuh, soken baik, nang urang ulah kesel, ibu rek dicalukan mah calukan we kieu, abah kadir bah, bisi hoyong jajan, kan wios dasarua di dot, ya yang beda itu apa usianya saja, kan urang kesel ya Allah, tos gitu kumah, ya, jadi we cilakanya. Putuskeun ku kabogoh jauh naik ka lantai 3 ka lantai 4 di luhur ningali ka hanap jangkung balik deui kan era tadina bade bunuh diri ditinggali ka hanap leuwang balik deui we pan era atuh mah jeung naik nya kenapa karena hal-hal yang seperti itu. Dan yang terakhir kasratul hubbi cinta berlebih itu akan mencelakakan diri ya. Jadi kalau kasratul hub cinta berlebih terhadap sesuatu jangan berlebih. Nanti Anda banyak kecewa begitu aja. Tong tararik teuing biasa we. Bagi cinta maka dia kasratul hub. Hub itu artinya cinta. Kasrah itu dia berlebih sehingga apa? Logika yang ilmiah tidak masuk ketika dia mencintai. Yang berlebih. Coba
Ibu suruh anak, "Dek, mandi ya. Udah sore." "Nggak mau ah." "Mandi kamu." "Ah, nggak mau," katanya. Tiris. Telepon ku ka bogohna. "Ah, nuju naon?" "Dacan ibak heula pan ka bogoh neng jol mandi." Tinggal ibu, ku kolotna mah bari gede pahalana teu mandi. Nah, ku ka bogohna jol mandi. Karena apa? Tuh. Kalau sudah kasratul hub celaka itu. Orang tua yang menyuruh tidak diturut, tapi pacar yang menyuruh diturut. Jol mandi budak digerak. Cek inung teh, ari ujang sia. Tadi dititah ku mamah mun cenah da ieu nunitahna itu si Neng teh. Bisa begitu. Pangmeserkeun minyak jung kapayun mate teu aya titaheun jung. Cenah era mah nya bujang meuli minyak coba budak Bu. Dititah ku urang ku indungna ngalawan eta. Telepon ku ka bogona. Lagi di mana? Lagi di rumah. Ini Neng katanya kesasar di mana? Di Takuban Perahu. Bisa nggak nyusul? Disusul ka tukang perahu geus coba. Tah eta ku cinta mah budegin ka kitu. Ku cinta mah dugikeun ka kitu, tapi dia akan kecewa ketika sesuatu yang Anda cintai itu ada sesuatu yang ternyata bukan menurut keinginannya. Begitu. Hanya Allah dan Rasul yang harus dicintai total. Yang lain mah bagi-bagi we lah. Nya, ngarah teh capek teuing, sok dibagi-bagi. Ayah cinta bunda kepada ayah, tidak ada yang lainnya sampai mati. Ibu jawab begini ya. Pret. Tarik-tarik teuing, tidak ada yang lain kecuali dan saya sehidup semati. Pret gitu. Engke bapak lamun nyari bapak nyarios gitu sami ka ibu. Ibu juga jawab. Bunda, ayah ini cintanya buat bunda semuanya. Yang lain lewat. Ibu jawab, prot. Kan ti dia pret ini. Capek bu gitu mah. Moal ayah moal nepikeun ka kuburan ge baralik deui sakitu. Begitu suami meninggal dunia, ibu rek nuturkeun ka jero. Tuh gidingan. Ustad ngiring sina abdi teh terakhir ninggal pun lanceuk teh sina dahayang ngiring da abdi saya hidup semati entong milu cicing di imah. Aduh dah hoyong ningali sina pun saya hidup semati nuturkeun bu eta keukeuh ka kuburan. Begitu diasupkeun kana liang lahat ceuri keneh bojona. Bapak seneng ngiring pan kita sehidup semati cek ustad teh entong ibu atos cicing di da abdi teh sina hidup semati. Kagok udah kesel ustad asupkeun ka jero. Begitu rek diasupkeun lumpat ilang. Moal ayah moal bari nage. Ya, moal ayah. Kenapa? Karena kalau sudah cinta berlebih begitu. Tapi ada yang hebat di depan Rasul. Ada orang yang dia membuka bajunya. Seorang sahabat. Lalu dia buka baju di depan Nabi. Umar sampai marah. Kenapa Anda tidak sopan katanya membuka baju. Lalu dia langsung lari dipeluk Nabi. Begitu. Kata Umar, Anda tidak sopan. Apa jawaban ini? Saya nanti di surga belum tentu dapat memeluk Rasulullah. Dan saya ingin memeluk beliau di dunia. Mudah-mudahan kulit saya nanti disentuh oleh Nabi di surga. Oh, eta. Tah eta mah teu naon. Da ka Rasul eta. Nya, urang mah ulah. Sumun. Ibu geura aya geura nu rek dipilih ku urang mere 50.000 nepikeun ka jazakumullahu khairan katsira. Bapak meuni bager, bapak mah 5 tahun sakali merena ge. Nepikeun ka jepret dipoto. Salaki unggah poe mere 50.000 tara dipoto gresok. Unggah dinten 50.000 100.000 salaki mah sugan bapak dipoto jepret kan henteu. Nah, ini hal-hal yang seperti ini. Jadi jangan sampai mencelakakan hidup kita. Saya yakin insyaallah hasil belajar akan dimanage di dalam kehidupan kita. 5 poin ini kalau terjadi maka kita akan celaka dalam hidup. Bahasa Sunda nama riweuh wae, capek dan kita banyak kecewa.